Mbuo duqv juangc jienv oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh heuc Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv oc. Norm hoc-dauh nor mbuo hoqc taux naaic, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih oc, ninh nyei, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, yietc nyungc fangx zeiv naaic haih ginv. Mbuo duqv hoqc jiex daaih oc, jiex daaih da'yietv norm buoqc zaangc mbuo hoqc jiex daaih ninh gorngv, da'yietv norm buoqc zaangc mbuo gorngv ginv ziangh fai ginv daic oc, ginv sienx, ginv ziangh, ginv muangx waac, ginv ei Tin-Hungh, ginv hnamv Tin-Hungh, ginv naaic se ginv ziangh. Sortv mbuo ginv daic nor, ginv zoux zuiz, ginv muangx Tin-Hungh, ginv leih go Tin-Hungh. Weic zuqc zuiz jaax-zinh se daic oc, hnangv Lomaa Sou da'luoqc zaang 23 yiemc nor. Naaic jiex daaih wuov norm, i norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux gorngv oc, mbuo ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz. Ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, mbuo yaac ginv guangc mienh nyei zuiz oc. Ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz, ginv sienx Yesu oc, ginv ninh zipv ninh guangc zuiz. Liuz nor se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv, mbuo buatc taux ninh gorngv waac-meiv wuov, waac-beiv wuov, se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo ndongc naaiv zuiz zaeqv ndongc naaiv camv, mienh zoux dorngc nyei naaic mv maaih haaix nyungc mbuo mv haih guangc oc. Se gorngv zien sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaiv mbuo yaac maaih camv nyei dorngc mienh, mienh yaac maaih camv gorngv dorngc mbuo, mv baac mv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo horpc zuqc mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz. Guangc mienh nyei zuiz naaic mv maaih leiz gorngv mbuo hngongx gorngv zanc-zanc mingh ndau bun mienh, zanc-zanc bun ninh mbuo nitv fatv ninh mbuo nza'hmien mv zeiz oc. Mv baac maaih leiz gorngv mbuo mv longc ninh mbuo zoux dorngc nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnoi-hnoi zuqc ginv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi zuqc ginv. Maaih deix naaic faix-fiuv sic nyei ginv. A'ndorm mbuo ginv zuqc haaix nyungc lui-houx oc, a'ndorm mbuo ginv haaix zanc daaih oc, mbuo ginv daaih buoqc zaangc oc, ginv daaih hoqc Ging-Sou oc, naaic a'ndorm mbuo ginv oc. Maaih deix naaic faix-fiuv sic nyei ginv, ginv nyanc haaix nyungc oc, faix-fiuv sic ginv. Maaih deix naaic benx domh sic ginv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic zuqc ginv oc, mv gunv faix-fiuv sic fai domh sic mbuo ginv oc, mv baac yiem mbuo maengc naaiv ginv nyei jaax-zinh naaic mbuo buatc duqv cing gorx, buatc duqv mengh gorx. Hnangv naaiv ih ndorm mbuo buatc maaih deix mienh ginv daaih buoqc zaangc, ginv daaih buoqc zaangc oc, naaic ninh mbuo ginv nyei jaax-zinh naaic mbuo buatc duqv cing yiem ninh mbuo maengc nyei. Weic naaiv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih nyungc baav naaic Ging-Sou mengh mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor ginv. Ging-Sou heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux naaic mengh mi'aqv. Mv baac norm baav dorngx naaic Ging-Sou mv mengh gorngv heuc mbuo nor zoux hnangv nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor njaaux taux mbuo. Hnangv nyungc zeiv oc, mv mengh naaic Ging-Sou mv gorngv mbuox mbuo gorngv hnangv nor zuqc maaiz norm biauv fai norm cie fai oc. Nor Ging-Sou mv gorngv taux mbuo maaiz, mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei eix leiz oc, mbuo zuqc longc cong-mengh, mbuo zuqc zaah ziex nyungc nyei. Sienx Yesu mienh naaic ndaangc mbuo ginv haaix nyungc oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc ginv. Ndaangc mbuo ginv naaic mbuo zuqc naaic mbuo ganh oc, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux dongh mbuo ginv nyei sic. Da'yietv naaic hnangv nor, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux dongh mbuo ginv nyei. Mbuo zaah longx liuz oc, zaah longx liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo daux gaux fai mv duqv huaang-huaang zaang-zaang nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Camv nyei oc, mbuo huaang-huaang zaang-zaang ginv yiem mbuo nyei maengc naaic, camv nyei mbuo ginv dorngc. Mv baac mbuo longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc zaah liuz, longc ziangh hoc naaic deix mienh, longc ziangh hoc mangc gaax mbuo nyei maengc dongh jiex daaih mbuo ginv liuz naaic hnangv nor hoic mbuo fai tengx mbuo fai. Liuz mbuo naaic deix mienh za'eix oc, mbuo mv hiuv duqv nyei ziangh hoc naaic. Hnangv yie gorngv yiem nyei maengc naaic maaih ziex nyungc yie ginv oc. Janx gorngv, Ov, hungh hec gorx, meih zoux meih nyei biauv wuom a'loc ndiepv a'loc ndiepv nyei dorn nyei nzaaux sin dorngx oc. Naaic hungh hec gorngv zoux lorh, mangc YouTube buatc hungh hec gorx, heuc mienh haaix dauh gorngv hungh hec gorx, yie caeqv daaih mangc hungh hec gorx, maaih norm ding nyei gu'nyuoz mv haih zorqv mv cuotv. Hnangv nor zorqv mv cuotv norm ding oc. Liuz mv haih fu zoux, heuc Janx, cingv Janx daaih zoux oc. Janx gorngv naaic, Hungh hec gorx lorh, mv zuqc cingv yie mbuo lorh, mbuo ganh haih baeng duqv cuotv lorqc. Taux daaih oc, ninh zoux mv mengh baeqc, ninh gorngv, Meih nor ga'naaiv naaiv duqv waaic, mv hiuv zoux mv cuotv oc. Hanx bungx pietv ninh zoux. Ninh zoux daaih ninh gorngv naaic laaic duqv hungh hec, ninh gorngv mbuox yie, Yie nyei seix oc, mv gaengh buangh jiex ndongc naaiv aqc duqv zoux dongh nyungc naaiv. Ninh gorngv, Yie gorngv, Hnangv nor meih zoux ndongc haaix lauh? Ninh gorngv ninh tengx deix Janx zoux 2 hnyangx mi'aqv lorqc. Yie gorngv, Hnangv nor, meih hnangv nor gorngv liuz naaiv, yie se gauh duqv deix hnyouv longx deix oc. Mv zeiz nor hungh hec gorx zuqc cingv meih daaih naaic, yie gengh mv benx hnamv gormx fungc aqv. Liuz ninh hnangv nor gorngv mbuox yie oc, mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, ninh gorngv, naaiv mbuo hnamv taux deix jauv, mienh, mbuo naaic gaax mienh nyei fai mbuo mv haih nyei jauv, mbuo mv hiuv duqv nyei jauv naaic, mbuo ginv naaic, mbuo ginv nyei jauv naaic, mbuo ginv naaic hoic mbuo fai tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo ganh nyei maengc fai tengx duqv mbuo hmuangv doic fai hoic mbuo hmuangv doic. Mbuo ginv nyei naaic hnangv haaix nor haih taaih Tin-Hungh oc, mbuo naaic taux fai yie ginv nyei naaic mbuo maaih orn-lorqc nyei fai? Se gorngv mbuo ginv duqv zuqc naaic, mbuo maaih orn-lorqc nyei yiem mbuo nyei ginv naaic oc. Mbuo ginv zuqc naaic, mbuo nyei hnyouv haiz mv maaih baengh orn, haiz maaih nyungc lorh lorz, haiz maaih nyungc kungx-kungx nyei. Weic naaiv ih hnoi mbuo borqv jienv hoqc taux oc, da'faam nyungc mbuo hoqc taux. Ih hnoi mbuo hoqc taux Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv da'faam ginc. Naaiv da'faam ginc oc, ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Maaih buo yiemc Ging-Sou oc, Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'5 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang 11 yiemc. Ginv mbuoqc Ziouv oc. Jangx jienv, yie mv zeiz gorngv ginv bun Yesu zoux Ziouv, ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv hnangv nor. Mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc Ging-Sou oc. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Ninh gorngv meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'hmz yiemc gorngv, Yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Naaiv Baulo yietc zungv Baulo gorngv oc, Yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 11 yiemc hnangv naaiv gorngv, Dauh dauh oix zuqc nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc lorqc, Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Ziouv. Yesu ninh daaih zoux Ziouv oc. Mbuo naaic taux mbuo ganh se, Yie ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei fai? Yie ginv mbuoqc Yesu nyei waac nyei fai? Oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo haaix zanc naaic gorngv Ziouv joux waac. Zaangc Diex, wuov nzunc hnoi nor yie mbuo naaic gaax yie mbuo ganh, yie gengh mbuoqc meih zoux yie mbuo Ziouv, gunv yie mbuo nyei maengc, gunv yie mbuo nyei hnamv, gunv yie mbuo nyei eix, gunv yie mbuo ginv nyei, gunv nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc nyei fai, Zaangc Diex? Weic zuqc gorngv meih zoux Ziouv, yie mbuo zuqc zoux meih bou. Gorngv meih zoux Ziouv, yie mbuo zuqc muangx meih nyei waac, muangx nyungc-nyungc meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Weic naaiv jienv haic, Zaangc Diex, weic zuqc maaih mienh camv nyei ninh mbuo gorngv heuc Ziouv aah, Ziouv aah. Mv baac Yesu gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv ninh mbuo. Zaangc Diex, weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo nzuih gorngv nyei, longc nzuih gorngv nyei, mv baac maengc mv ziangh doix-diuc ninh mbuo gorngv nyei, Zaangc Diex. Mv zeiz yie mbuo nzuih gorngv nyei meih zoux Ziouv, mv baac yie mbuo nyei maengc ziangh nyei, yie mbuo zoux nyei sic bun cing gorngv meih zoux Ziouv, weic zuqc yie mbuo ginv nyei, yie mbuo ziangh nyei, yie mbuo zoux nyei bun cing gorngv meih gunv yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yiem naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih haaix dauh mienh maaih haaix norm dorngx yiem yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo mv bun Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo mv mbuoqc Ziouv nyei. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng ih hnoi dorh Ziouv nyei waac daaih nuqv taux yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax yiem haaix norm dorngx dongh yie mbuo mv bun Ziouv gunv, mv bun Ziouv goux jienv, mv bun Ziouv dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zieqv duqv naaic ih hnoi, liuz bun yie mbuo haih nyunc mbuoqc Ziouv, haih nyunc fungx bun Ziouv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo ginv nyei oc, hnangv yie gorngv lorqc, mv daan oc, mbuo ginv yiem mbuo nyei maengc naaic, mv daan yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo buatc nyei sic, mv baac yienc hoz nqaang mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yienc dongh yietc liuz nyei dorngx oc, tin-dorngh. Sortv ih zanc mbuo ginv nyei naaic, bun mbuo haih mingh tin-dorngh fai mingh ndortv deic nyuoqc naaic yiem mbuo ginv. Jiex daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo hoqc nyei jauv naaic, mbuo hoqc jiex daaih da'yi kang naaic benx gorn-ndoqv bun mbuo ih hnoi ginv nyei. Jiex daaih gorn-ndoqv naaic mbuo ginv lorqc, ginv ziangh fai ginv daic, fai gorngv ginv sienx Yesu fai mv sienx Yesu, ginv zipv Yesu fai mv zipv Yesu, ginv muangx fai mv ginv muangx, naaic benx gorn-ndoqv oc. Sortv meih mv ginv zipv Yesu, mv ginv zipv Yesu guangc zuiz oc, naaic ih hnoi mbuo ginv nyei naaic, mv haih ginv ih hnoi nyei ginv. Sortv meih mv ginv Yesu, ginv ziangh, ginv muangx, ginv ei, ginv hnamv Tin-Hungh, ginv zipv ninh guangc mbuo nyei zuiz, naaic benx gorn-ndoqv gorngv sienx Yesu oc. Sortv mbuo mv ginv naaic nor, mbuo mv horpc haih, mv horpc zuqc yaac mv haih ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, m'deix i nyungc ginv jiex daaih mbuo hoqc taux naaic benx gorn-ndoqv bun mbuo ih hnoi ginv nyei. Ih hnoi naaiv da'faam ginv oc, mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Yesu naaic ninh daaih zoux Ziouv mi'aqv oc, ninh zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv, zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv oc. Mv baac yie gorngv nyei leiz naaic, yie oix naaic naaic, da'hnangv Yesu ninh naaic ninh sai-gorx mbuo naaic, hnangv ninh gorngv nor, ninh gorngv mv daan gorngv mbuo naaic longc nzuih nyiemc ninh zoux Ziouv hnangv. Maaih camv mienh mbuo gorngv, mbuo gorngv nyei naaic, mbuo gorngv Yesu zoux Ziouv nyei, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic, ninh zoux Ziouv nyei fai? Naaiv ih hnoi mbuo mouz laanh mienh zuqc ginv naaic dongh naaic. Ginv naaic, mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Ih hnoi mbuo ginv naaic hnangv nor, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, Yesu zoux Ziouv nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Ziouv joux waac naaic, hungh hec gorngv mbuo haaix dauh mbuo gorngv Yesu zoux Ziouv, mbuo daux gaux mbuo gorngv Ziouv nor. Mv baac Ziouv naaic, Yesu se zoux Ziouv. Ging-Sou ninh mengh nyei ninh gorngv Yesu Giduc zoux maanc muotc nyei Ziouv. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 36 yiemc. Mbuo nyei gong naaic ginv mbuoqc. Ninh naaic ninh nyei mengh hoc ninh naaic se haaix dauh naaic, ninh se zoux Ziouv mi'aqv, zoux zeix nyungc-nyungc Ziouv, weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Wuov nzunc hnoi naaic mv daan hnangv oc, mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc ginv mbuoqc ninh. Mbuo ginv fai mv ginv oc, mbuoqc fai mv mbuoqc naaic ninh daaih zoux Ziouv nyei. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Lugaa Sou da'6 zaang 46 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie Ziouv aah? Ninh gorngv mbuo nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc heuc yie zoux Ziouv aah? Yaac maiv ei jienv yie nyei waac zoux? Ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv Lugaa Sou da'6 zaang 46 yiemc. Yesu gorngv nyei eix leiz aac, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, Mbuo zoux haaix nyungc heuc yie zoux Ziouv mv baac mv ei nyei waac zoux? Maaih leiz gorngv, zorqv ninh zoux Ziouv naaic, mbuo zuqc ei ninh nyei waac, mbuo zuqc mbuoqc ninh. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, heuc ninh zoux Ziouv nyei mienh se mbuoqc ninh nyei mienh, zieqv duqv ninh nyei mienh, ei ninh nyei waac nyei mienh. Kungx heuc Yesu zoux Ziouv oc, mv baac maengc mv ei naaic, benx hiev jiex nyei domh sic yiem mbuo ganh nyei maengc. Weic haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo nzuih heuc ninh zoux Ziouv, mv baac mbuo nyei maengc mv ei, mbuo mv mbuoqc ninh oc, zoux Ziouv gunv nzengc nor, norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic benx hiev. Yesu ninh gorngv oc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc oc, heuc Yesu zoux Ziouv, sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc mbuoqc ninh, oix zuqc ei ninh nyei waac zoux nyei. Ninh gorngv mv zeiz nor, hnangv gorngv mbuo nyei nzuih kungx gorngv hnangv, mv baac mbuo ziangh maengc mv doix-diuc nor, nzuih heuc Yesu zoux Ziouv, mv baac mv ei jienv nyei maengc. Ninh gorngv, mienh camv gorngv, ninh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, hnangv nor heuc ninh nyei oc. Taux setv mueiz naaic hnangv nor, Yesu gorngv mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv naaic hnangv nor, mv daan gorngv mbuo gorngv mbuo sienx oc, mbuo sienx maaih camv ninh gorngv, hnangv ninh gorngv setv mueiz naaic mbuo gengh mbuoqc horngh dongh mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic. Mbuo mbuoqc horngh weic zuqc haaix nyungc naaiv? Mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv sienx ei, sienx mbuoqc. Naaiv mbuo nyei maengc oc, mv zeiz gorngv mbuo nyei nzuih gorngv mbuo Yesu zoux Ziouv, mv baac mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh bun cing gorngv mbuo mbuoqc ninh, mbuo ei ninh oc. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix bieqc hnangv. Tin-dorngh nyei Diex nyei eix naaic yiem naaiv Ging-Sou oc. Kungx dongh ei jienv ninh nyei waac. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc sienx ei. Mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih mbiuv gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv hnangv nor, weic naaiv yie daaih gorngv kungx heuc ninh zoux Ziouv mv baac maengc mv ei naaic benx hiev nyei domh sic, domh dangers yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc maaih mienh camv gorngv, O, yie heuc ninh zoux Ziouv, weic zuqc maaih mienh dorh jienv yie sienx Yesu mi'aqv. Ninh gorngv, Ziouv aah, yie zipv meih nor oc. Mbuo hnangv naaiv gorngv nyei, longc nzuih nyiemc nyei, mv baac hnyouv mbuo mv sienx, mbuo mv mbuoqc ninh oc. Se gorngv mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc mienh oc, mbuo oix zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv Yesu mv zoux Ziouv oc, mbuo hnangv naaiv heuc ninh, mbuo hnangv naaiv gorngv heuc ninh zoux Ziouv. Se gorngv ninh zoux Ziouv naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo zoux ninh nyei bou nyei mienh. Baulo ninh gorngv jangx mbuo doqc oc, ninh gorngv, Yie mbuo zunh gorngv Yesu Giduc zoux Ziouv, yie mbuo zoux ninh nyei bou, yie mbuo zoux ninh nyei bou tengx mbuo oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo naaic mbuo mangc taux naaiv gengh jienv gorngv ninh mv gunv mbuo nor, se gorngv ninh mv gunv mbuo, mbuo hnangv haaix nor heuc ninh zoux Ziouv? Naaiv naaic hnamv zaaic nyei. Ninh gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo zoux ninh nyei bou, mbuo mbuoqc ninh nyei waac, mbuoqc ninh nyei za'eix. Mbuo haih ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv, fai gorngv mbuo mv ginv mbuoqc ninh. Mbuo haih ginv zoux Yesu nyei bou, fai mbuo haih ginv zoux ziex nyungc nyei bou. Yiem naaiv seix zaangc zeiz hnangv. Mbuo haih ginv nyei. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, mbuo haih ginv oc, bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuoqc ninh zoux Ziouv, zoux Yesu nyei bou, fai mbuo haih ginv zoux oc mienh nyei bou. Maaih mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo zoux mienh nyei bou. Maaih mienh zoux mienv nyei bou. Maaih mienh zoux ninh mbuo ganh nyei bou. Ninh mbuo ganh gunv ninh mbuo ganh oc, ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo ganh nyei ziouv. Maaih mienh bun mienh zoux ninh mbuo ziouv. Maaih mienh bun zinh nyaanh nyei jauv zoux ninh mbuo ziouv, weic zuqc Yesu ganh gorngv, yietc dongh dangh mv haih zoux oc, mv haih gorngv bun Yesu zoux ziouv fai bun zinh nyaanh nyei jauv zoux ziouv. Mbuo zuqc haih ginv hnangv nor. Maaih mienh hnangv nor, mv daan hnangv, maaih mienh maaih deix oc, mbuo buatc taux maaih mienh bun ga'naaiv zoux ninh mbuo ziouv oc, fai gorngv ninh mbuo zoux ga'naaiv nyei bou. Maaih deix bun zoux gong nyei bou oc. Mbuo nyei maengc hnangv naaiv, gong hnangv naaic mv dorngc oc, mv baac maaih deix naaic zoux gong nyei bou. Gong naaic gauh jienv Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Naaiv naaic mbuo mangc taux nyei, haaix dauh zoux mbuo ziouv naaic, haaix dauh haaix nyungc zoux meih mbuo nyei ziouv, wuov nyungc wuov dauh gunv meih mbuo. Naaiv naaic mbuo zuqc mangc taux naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo gorngv hnangv gorngv bun nyaanh zoux ziouv nor, nyaanh gunv mbuo. Haaix nyungc nyaanh? Hnangv yie gorngv nor, yie hiuv duqv deix mienh oc, ninh mbuo maengc i nyungc jauv hnangv. Gengh lorz nyaanh nduqc nyungc, yietc nyungc oc. Da'nyeic nyungc naaic, dingh mv lorz nyaanh nor, hopv diuv nduqc nyungc hnangv. I nyungc. Ninh mbuo maengc hnangv nor naaic benx ninh mbuo jienv, benx ninh mbuo ziouv dongh naaic. Mv baac bun mbuo ginv sienx Yesu nyei mienh, mbuo ginv zoux Yesu nyei bou nyei mienh oc. Se gorngv Yesu zoux mbuo ziouv, mbuo ginv oc, ginv zoux ninh, bun ninh zoux ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo zuqc mangc gaax norm-norm dorngx oc. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo nyanc pizza nor, wuov nyei dorn nyanc pizza nyei hnoi mbuo maaiz norm dorngx, paaix daaih ziex ziex hengx nyei, maaih deix mienh gorngv, M'hengx buatc gauh faix deix, m'hengx buatc gauh hlo deix, janx mv haih gaatv yaac nor. Maaih dauh hnangv naaiv gorngv, Meih m'hengx buatc hlo gorngv, m'hengx buatc faix gorngv mv haih gaatv nor. Maaih deix mienh sienx Yesu mienh naaic hnangv pizza nor oc. Ninh mbuo maengc naaic paaix daaih zoux ziex hengx nyei. Ih hnoi yie mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, ih hnoi yie mingh lorz Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac dieh hnoi wuov deix naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei, yie ganh zoux ziouv gunv nzengc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv oix haaix nor, ninh oix ziangh norm benx ninh nyei nzengc, ziangh dauh mienh benx ninh nyei nzengc, zoux ninh nyei oc. Mbuo benx ninh nyei bou nyei mienh. Da'yietv naaic, bun mbuo mangc taux eix leiz naaic hnangv nor, gorngv Yesu zoux Ziouv eix leiz hnangv nor. Mv baac da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor. Haaix nyungc maengc dongh ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc? Jangx jienv oc, Yesu ninh daaih zoux Ziouv mi'aqv. Mv gunv gorngv mbuo mbuoqc fai mv mbuoqc naaic, ninh daaih zoux Ziouv. Mv baac longx nyei bun sienx ninh nyei mienh naaic, longx jiex naaic bun mbuo haih ginv mbuoqc ninh. Mbuo za'gengh haih zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo haih zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac mbuo mv mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo maengc haih nyei fai? Maaih mienh oix gorngv oix Yesu zoux ninh mbuo njoux Ziouv nyei, mv baac mv oix Yesu zoux ninh mbuo Ziouv naaic mv haih nyei. Yesu naaic ninh mv daan gorngv zoux mbuo njoux Ziouv, ninh yaac zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie sienx gorngv naaic mv haih gorngv mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei njoux Ziouv nyei, mbuo zipv ninh daaih mv baac mv bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mv haih oc. Mbuo hnangv haaix nor haih gorngv oc ninh zoux mbuo nyei Ziouv oc, se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh naaic. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo haaix zanc gorngv Yesu zoux Ziouv naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc ninh. Mbuo mv haih gorngv, o, Tin-Hungh zoux Ziouv oc. Zaangc Diex, mbuo mv haih gorngv taux gorngv Zaangc Diex zeix lungh nyei ndau nyei Ziouv, mbuo mv haih nor gorngv, se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh. Mbuo hnangv naaiv gorngv naaic, duqv njoux naaic mv zeiz gorngv kungx gan mienh gorngv deix waac nyei. Jangx jienv mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu oc. Mv maaih haaix dauh bangc kaux mbuo zoux nyei. E^fe^so Sou da'nyeic zaang gorngv jienv mengh gorngv mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. Mv zeiz gorngv mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo gan jienv mienh gorngv deix waac, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu. Sienx naaic benx ei oc, mv zeiz sienx taux hnangv, sienx kaux Yesu oc. Maaih mienh camv sienx taux Yesu hnangv, ninh mbuo maengc daaih mv ei oc. Yie sienx lorqc, dorh yie gorngv leiz lorqc, mienh jiex mbuo maiv leiz lorqc, zoux mv deix nyei. Mv baac deix naaic oc, benx zoux nyei sic hnangv, buoqc zaangc nor daaih nyei lorqc. Naaiv jienv naaic, jienv naaic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 17 yiemc taux 20 yiemc oc. Sienx ei nyei naaiv naaic yietc zungv mbuoqc taux Tin-Hungh aqv. Mbuo hnangv haaix nor sienx se gorngv mbuo mv ei naaic, mbuo hnangv haaix mbuoqc Tin-Hungh oc? Se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv haaix sienx Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic mv haih nyei. Naaiv naaic waac naaic hnangv nor, ninh ganh zungv doix-dekc doic mi'aqv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc, mbuo mv mbuoqc ninh, mbuo mv muangx ninh naaic, doix-dekc deix doic mi'aqv. Mbuo mv haih gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv muangx ninh, mv mbuoqc ninh nyei. Naaiv naaic hnangv nor, ninh waac ganh zungv doix-dekc mi'aqv. Mv baac ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh naaic, se sienx Yesu nyei mienh oc. Da'yietv naaic hnangv nor, ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv mienh naaic benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuoqc Yesu nyei mienh naaic hnoi-hnoi zanc-zanc oix zuqc ginv mbuoqc oc, ninh mbuo zoux Ziouv gunv ninh maengc. Mv zeiz gorngv, o, ih hnoi yie ginv mbuoqc hnangv, mv zeiz oc. Norm-norm ziangh hoc nyungc-nyungc meih buangh zuqc nyei sic, meih naaic gaax Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv oc. Naaiv hnangv nor ih hnoi naaiv hnangv mbuo zuqc ginv ziex nyungc. Aav dangh nzuonx mingh mbuo zuqc ginv ziex nyungc oc. Mbuo naaic gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Buoqc zaangc hnoi naaiv mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc oc. Naaiv mbuo Ging-Sou waac dau jienv nyei, mv zuqc gorngv goiv zoux nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei oc, mbuo mv ei oc, ninh hnangv nor zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo buoqc zaangc hnoi mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv mbuo dorh mingh zoux diuh nyungc mbuo hnamv daaih hnangv nor, mbuo nyei maengc hnangv nor. Ging-Sou naaiv ninh maaih mengh gorngv Tin-Hungh ninh mv zeiz zeix mbuo daaih sueih binc mbuo zoux, sueih binc mbuo zoux nyei. Mv baac zorqv mbuo benx ninh naamh nyouz naaic, ninh maaih yietv maaih nyeic yiem ninh waac heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh daaih mbuo se haih hnamv Tin-Hungh, se haih ei Tin-Hungh za'eix zoux. Zorqv mbuo mv hiuv naaic mbuo mv haih ei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh naaic ninh hnangv naaiv zoux mbuo nyei Ziouv. Naaic zorqv ninh mv zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo hnangv naaiv benx ninh naamh nyouz. Naaiv mbuo hnamv zaaic nyei mbuo nyei waac naaiv, zorqv daan naaic deix waac zungv mv mengh baeqc oc. Ei ninh nyei waac mienh, ei ninh za'eix mienh oc, mbuo buatc taux mbuoqc naaic hnangv nor nyei, ginv mbuoqc naaic hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh naaic, hnangv yie gorngv, mv daan gorngv ninh mbuo ginv mbuoqc hnangv, mv baac zuqc ginv bun Yesu gunv maengc, gunv ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux naaic, doix-dekc taux mbuo sienx nyei jauv oc. Naaiv mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei oc, zeiz hnangv. Mv baac ninh mbuo ganh zoux nyei sic ei ninh mbuo ganh za'eix, ei ninh mbuo ganh ziangh hoc, Tin-Hungh naaic mv jienv mv jaaix bun ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo kungx fai haaix nyungc naaic, ninh mbuo Tin-Hungh naaic benx dongh nqa'haav laai jiex nyungc jienv. So naaic mv haih gorngv ninh zoux meih Ziouv nyei. Ninh zoux meih Ziouv naaic, haaix nyungc ninh gorngv jienv naaic benx jienv jiex bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv zeiz norm mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo heuc mienh dorh mbuo sienx Yesu mi'aqv, mbuo gan jienv deix waac nyiemc Yesu zoux mbuo Ziouv mi'aqv oc. Mv baac mbuo buangh zuqc Tin-Hungh, mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, zinh ndaangc yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor zoux oc. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Naaic benx dongh gengh hiev jiex nyungc nyei. Naaic meih nyei seix, meih nyei maengc naaic hnangv janx gorngv nor, meih aengx faaux tei kouv gorngv faaux taux gu'nguaaic tei mi'aqv oc. Mv baac meih nyei biauv oc, m'diuh tei naaic bueic dorngc biauv mi'aqv. Meih nyei maengc nyei mouz deic naaic dorngc mi'aqv oc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei oix zuqc biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv naaic hnangv nor nyei. Mbuo ginv nyei, mbuo ziangh nyei, mbuo longc nyei ziangh hoc, mbuo longc nyei zingh ginx, mbuo longc nyei ziangh maengc oix zuqc biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc longx fai ciouv fai, mv gunv gorngv mienh camv haaix nor yangh haaix diuh jauv fai zoux haaix nyungc sic fai oc, mbuo haih ginv oc, haih mbuoqc Ziouv yiem nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoqc nyei dongh nyungc mienh oc, mbuo mangc taux nor, mbuo mangc Yosepv nyei maengc oc, zuqc ninh gorx mbuo zorqv ninh oc dapv jienv kuotv, zuqc ninh gorx mbuo zorqv ninh mingh maaic, zuqc mingh taux zoux bou, zuqc mienh nyei auv gorngv hoic ninh, zuqc mingh wuonx jienv loh, yiem wuov loh zuqc ziex nyungc mienh mv zieqv duqv en zingh. Mv baac mbuo buatc ninh yiem wuov kuotv, yiem wuov bou, yiem wuov loh, mingh taux yiem wuov hungh dinc, yietc zungv oc, yietc nyungc ganh nyungc naaic, ninh ziepc zuoqv nyei bun Yesu, bun Tin-Hungh zoux ninh Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv caux ninh yiem, Ziouv caux ninh yiem, Ziouv caux ninh yiem, Ziouv caux ninh yiem. Mienh daaih yuoqc ninh zoux zuiz oc. Ninh gorngv, Yie fungc haih dorngc nyei Ziouv, yie fungc haih dorngc nyei Ziouv. Zorqv mbuo doqc naaic, Tin Deic Douh naaic mengh gorx nduqc nyungc ganh nyungc nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo mangc Ndaa^ni^en caux ninh doic oc. Mbuo domh mienh mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc mingh zorqv mingh zoux nouh, liemh fu'jueiv zorqv nzengc mingh taux zoux nouh. Maaih mienh gorngv, Yie mbuo daaih zuqc zoux nouh, yie mbuo mv zoux haaix nyungc duqv zuqc zoux nouh, bun mienh hoic yie mbuo naaic, mienh nyanc haaix nyungc yie mbuo nyanc haaix nyungc, mienh zoux haaix nyungc yie mbuo zoux haaix nyungc aqv. Mv baac maaih deix biei dauh oc, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv nyanc oc ziec bun miuc-mienv nyei ga'naaiv, mv nyanc ziec mbuo hungh nyei ga'naaiv, mv hopv mbuo nyei hungh nyei diuv. Ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh waac, ginv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc yietc zungv mienh zaangc zienh, mbaapv njiec zaangc zienh, ninh mbuo gorngv, Se gorngv Tin-Hungh haih njoux yie mbuo nyei, mv mbaapv njiec naaiv zuqc mingh dorh douz-koiv oc, yie mbuo domh douz, zuqc zoi njiec douz aqv. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo mv mbaapv njiec. Se gorngv Tin-Hungh oix ginv njoux yie mbuo, sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux nyei, mv baac Tin-Hungh mv njoux yie mbuo yaac mv zaangc zienh, yie mbuo zaangc Ziouv hnangv. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh njoux ninh mbuo oc, fih hnangv nyei oc. Haaix dauh mv bun caux Tin-Hungh gorngv waac, oix zuqc zaangc zienh, oix zuqc zaangc hungh hnangv. Mv baac Ndaa^ni^en hnoi-hnoi caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh daux gaux, ninh daaih daux gaux, ninh mbuo oix zorqv ninh mingh zoi njiec sienh nyei kuotv weic zuqc ninh mbuo caux Tin-Hungh daux gaux. Tin-Hungh njoux ninh. Mbuo buatc oc, ganh nyungc naaic hnangv nor, Tin-Hungh zoux Ziouv naaic mv gunv nor mbuo nyei sic, mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei dorngx hnangv nor baac, mbuo ginv taaih Tin-Hungh, ginv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc yiem norm-norm dorngx. Mv gunv zorqv mingh zuqc zorqv zoux nouh, mv gunv gorngv muoz-doic hoic, mv gunv gorngv mbuo cuotv seix dorngx, mv gunv mbuo yiem nyei dorngx, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, mouz laanh mienh maaih norm qangx mbuo ganh haih ginv taaih Tin-Hungh, ginv bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc naaic aqc gorngv mbuo ginv naaic hnangv nor. Maaih ziangh hoc naaic aqc nyei, mv baac mbuo haih ginv nyei. Mv gunv gorngv mienh ndongc haaix camv oc, hnangv yie gorngv nor, ndongc haaix camv oc, mv ginv fai meih yaac haih ginv. Mienh mv mbuoqc, meih yaac haih mbuoqc. Mbuo mangc hnamv gorngv yietc guanh mienh zorqv jienv cuotv oc, biei dauh mienh hnangv nor hnangv, mbuo haiz taux ninh mbuo mbuox. Yietc guanh mienh oc, biei ziux mienh cuotv oc, I^yipv Deic-Bung oc, yietc zungv mienh ginv mv mbuoqc Tin-Hungh oc. Daic nzengc yiem deic-bung-huaang, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx daic nzengc deic-bung-huaang. I dauh oc, Yo^su^waa caux Kaalepv ginv mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei lorqc, mbuo mingh aqv. Wuov deix gorngv, O, mbuo mv duqv mingh, mbuo naaic mv siau lorqc, mbuo mv siau lorqc, mbuo mv duqv mingh. Mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mv mbuoqc Tin-Hungh oc. I dauh hnangv mbuo mangc gaax, mbuo hnangv nor fai oc, lungh ndiev mienh zuqc wuom yiemx nzengc, zengc nduqc buonc mienh hnangv. Mbuo hnamv gaax oc. Hnangv haaix nor, naaiv jienv nyei mv gunv mienh zoux haaix nor baac mbuo haih ginv mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv camv gorngv taux ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh. Ging-Sou yaac gorngv camv gorngv taux mienh camv gorngv mv ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Liuz mbuo buatc duqv cing gorngv yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, ginv mbuoqc Yesu nyei maengc caux ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei maengc hnangv haaix nor naaic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo doqc jienv mingh, mbuo buatc cing gorngv mienh nyei maengc mv fungc aqv. Yesu ganh nyei sai-gorx fih hnangv nyei oc. 12 dauh sai-gorx buatc fih hnangv nzengc, m'zing buatc fih hnangv nzengc, buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nzengc, haiz Yesu njaaux ga'naaiv fih hnangv nzengc oc. Maaih deix ginv mbuoqc, maaih dauh ginv mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Mv daaih gorngv ginv mbuoqc hnangv, corc maaic Yesu. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh longc 30 norm zinh. 30 norm zinh naaic ndongc duqv zinh ndaangc ninh mbuo maaic bou nyei mienh. Zoux ninh maaic Yesu ndongc duqv ninh mbuo maaic bou nyei jaax-zinh hnangv. Mbuo hnamv taux naaic hnangv nor, haih ginv nyei, m'zing buatc taux naaiv. Ih jaax hnoi mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo yaac haih ginv. Haiz fih hnangv nyei oc, normh haiz fih hnangv Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv nyei, mbuo haih ginv mbuoqc Tin-Hungh fai ginv mv mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuo haih ginv hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc taux cing nyei oc, Yo^su^waa ninh gorngv taux oc, ninh dorh jienv cuotv oc, dorh jienv mienh, I^saa^laa^en Mienh cuotv taux aav lamh duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei dorngx aqv. Naaiv daaih hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, aav lamh duqv bieqc. Ninh gorngv, se gorngv meih mbuo mv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix ginv oix zuqc fu-sux haaix dauh. Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo fu-sux Ziouv. Naaiv hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, meih mbuo mv buangv hnyouv mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv oc, mbuo ganh ginv oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc, mbuo mouz laanh mienh mbuo haih ginv buangv hnyouv nyei mbuoqc Tin-Hungh, buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, buangv hnyouv gan Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo haih ginv, haih ginv mbuoqc ninh, haih ginv muangx ninh waac, haih ginv gan ninh, haih ginv sienx ninh, haih ginv fai ginv mbuoqc ninh, ginv muangx ninh waac, mbuo haih ginv. Yo^su^waa hnangv naaiv gorngv liuz, maaih camv gorngv mv ginv oc, maaih camv yaac ginv fih hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv baac mbuo mouz laanh mienh, mouz dauh mienh, mouz buonc mienh, mbuo ganh zuqc ginv. Da'yietv jiez gorn nyei mbuo ganh maengc oc, mbuo ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Mbuo zoux die mienh oc, mbuo nyei hmuangv doic ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv yiem mbuo biauv zong mienh hnangv nor. Fai mbuo ginv mv mbuoqc oc. Naaiv yiem mbuo ginv, yiem mbuo nyei maengc hnangv, ginv mbuoqc, ginv mv mbuoqc naaiv oc. Ninh jaax-zinh mbuo mangc duqv hiuv nyei. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux jaax-zinh hnangv nor hiuv duqv nyei oc, hiuv duqv setv mueiz jaax-zinh hnangv nor. Mv baac weic zuqc mienh mv hnamv taux houx nqaang nyei jaax-zinh daaih liuz, ninh mv hnamv taux hnangv, liuz ninh ginv hnangv. Zorqv mbuo hnamv taux houx nqaang nyei jauv nor, mbuo ginv mbuoqc ziangx aqv. Da'faam nyungc oc, bun mbuo mangc taux maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc nyei mienh hnangv haaix nor. Mbuoqc Ziouv fai muangx Ziouv nyei waac fai ei Ziouv nyei waac naaic, benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo naaic benx sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh. Lugaa Sou 6 zaang 46, Yesu ninh gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah, Ziouv aah, mv baac mv ei jienv yie nyei waac zoux? Ninh naaic nyei eix leiz nor, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, bun cing gorngv ninh mbuo maaih Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh, bun cing gorngv ninh mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, heuc ninh zoux Ziouv mienh aqv. Meih zuqc mv ei ninh nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei mbuoqc joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv ei oc, ei Ging-Sou, ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv Yesu zoux Ziouv liuz mbuo mv ei ninh nyei waac nyei. Weic naaiv oc, Yesu se daaih gorngv maaih mienh camv oix heuc ninh zoux Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv. Liuz Baulo ninh gorngv, mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei fai? Tin-Hungh hiuv duqv mbuo gengh sienx fai mv sienx nyei niaa. Mbuo mbuoqc ninh fai mv mbuoqc naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih mbiuv nyei oc. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc naaic ei Tin-Hungh nyei waac. Mv muangx nyei waac, mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic bun cing gorngv, mv gunv gorngv mbuo laengz fai haaix norm fai oc, mv baac mbuo nyei naaic mv doix-diuc taux mbuo gorngv nyei. Weic naaiv mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu gorngv, m'deix mienh naaic ninh mbuo nzuih nitv fatv gorx yie oc, mv baac hnyouv leih go weic zuqc yiem Loz-Ngaengc Waac I^saa^yaa gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo nzuih yiem fatv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac hnyouv leih go mv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo mbuoqc mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo ganh hiuv duqv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv naaic mbuo cing nyei, mv muangx Ziouv nyei waac hnangv nor. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei mbiuv naaic, mv zeiz gorngv yiem mbuo gorngv nyei, mbuo muangx longx oc. Maaih Yesu zoux Ziouv yiem mbuo maengc mv zeiz mbuo gorngv oc. Mbuo gorngv, Ov, yie zipv Yesu zoux Ziouv, yie mbuoqc Yesu zoux Ziouv, yie muangx Yesu zoux Ziouv, yie heuc ninh zoux Ziouv, mv zeiz dongh yiem mbuo gorngv nyei, mv baac yiem mbuo zoux nyei sic, ei nyei sic oc, ei nyei sic. Yo^han Sou 13 zaang 13 yiemc gorngv, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex. Mbuo heuc ninh zoux Ziouv oc, mbuo heuc ninh zoux sai-diex yaac zoux Ziouv. Yesu ninh gorngv oc, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac heuc zoux Ziouv, meih mbuo gorngv duqv horpc nyei, weic zuqc yie za'gengh zeiz aqv. Mv baac ninh borqv jienv mingh ninh gorngv, se gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux, se daaih heuc duqv horpc nyei. Mv zeiz nor mbuo gorngv heuc ninh zoux Ziouv, mv baac mbuo nyei maengc doix-dekc. Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei ziangh hoc nyei fai? Hnangv nor, mbuo ih zanc mbuo maaih jaa-sic camv gorx, mbuo guangc mbuo nyei ziangh hoc camv gorx yiem mbuo nyei maengc. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie gorngv, Ov, meih caux yie zoux doic duqv yietc hnyangx meih niaa. Ziangh hoc gengh jiex nangv gorx oc. Yie gorngv mbuox ninh, ziangh hoc jiex siepv gorx. Ziangh hoc naaic yietc nyungc dongh mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Ziangh hoc naaic mouz laanh mienh maaih nangv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc naaic. Yietc hnoi mbuo maaih nyei oc, mbuo aengx nangv jienv mingh, nangv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ziangh hoc naaic mbuo mv haih nzuonx mingh aengx gorngv aengx mingh yienc deix fai gorngv aengx nzuonx ziangh hoc. Mbuo nyei maengc hnangv nor nor, mbuo naaic gaax Yesu zoux Ziouv yiem nyei ziangh hoc nyei fai? Yie mbuoqc horngh nyei, maaih mienh ninh mbuo daaih taux naaiv oc, yietc norm ziangh hoc hnangv, mv baac ninh mbuo haiz ziangh hoc ndaauv gorngv bun ninh mbuo. Mv baac yie haiz maaih deix mienh gorngv ninh mbuo zueiz jienv wuov lomc oc, biei biaa norm ziangh hoc mv dongz mv baac duqv nyei. Mv baac yie naaiv nor yietc norm ziangh hoc mv dongz mv haih duqv. Mbuo hnamv zaaic oc, don naaiv kuh yiem, yiem wuov lomc corc zueiz la'bieiv zueiz ndiangx-normh. Maaih deix mienh gorngv ninh zueiz jienv buonv mbopv fai zueiz jienv buonv njaih fai zueiz jienv ndoqv mbatc mbiauz fai oc, zueiz jienv yuoqv gorngv mv baac mv dongz haic duqv nyei. Mv baac yie naaiv nor maaih mienh muangx doz nor, 30 buonv haiz lauh gorx, gengh mbuoqc horngh gorngv weic zuqc Tin-Hungh mv zeiz zoux Ziouv yiem mbuo nyei ziangh hoc. Corc Tin-Hungh zoux Ziouv ziangh hoc mbuo mangc gaax, yie nyei ziangh hoc naaic yie longc zoux haaix nyungc oc? Yie nyei maengc yie mangc daaih yie ziouc nangv jienv mingh aqv, gox jienv mingh. Mienh gorngv maaih dauh janx ninh gorngv mv dauh gux naaiv korv-lienh nyei oc, ninh zuqc mingh paaix zaux. Ninh hiuv duqv nyei cuotv seix hnoi taux aqv. Ninh gorngv, Yie duqv meih cuotv seix hnoi taux aqv, yie zuqc mingh paaix zaux. Mv baac hiuv duqv meih oix nyanc cheesecake nor. Ninh gorngv, liuz ninh zoux ziangx an jienv gu'nguaaic ndaangc ninh mingh paaix nor. Liuz wuov deix janx gorngv, Mv gaengh taux meih cuotv seix hnoi lorqc, mv baac meih gunv nyanc ndaangc, mv nyanc nor norm cake waaic oc. Yie mbuo paaix daaih nyanc oc. Gorngv taux naaic, liuz ninh gorngv, Ov, meih duqv 10 hnyangx. Yie gorngv, 10 hnyangx mbuo hiuv duqv lorqc, mv baac yie haiz jauv duqv 60 loh. Nyei sin wuov ndau ndau mun oc, wuov ndau zaux mun, wuov ndau norm wuov ndau mun gorngv zoux gorngv naaic, mbuo mienh gox mienh maaih dauh oc, 80 hnyangx aqv. Ninh mbuo dorng jaa duqv 60 hnyangx oc. Liuz 80 hnyangx aqv, corc haiz faaux tei buatc tanh longx nyei. Yie gorngv yie faaux tei duqv faaux mv duqv oc. Yie gauh gox meih mi'aqv naaic, gorngv jienv nziaauc nyei. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh nangv jienv njiec. Se gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc naaic, ninh gunv mbuo ziangh hoc nyei fai? Maaih camv gorngv zoux zingh nyeic, yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo mingh haaix ndau fai mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac oc, gong naaic mbuo zuqc zoux hietc norm ziangh hoc, bueix njormh hietc norm ziangh hoc, maaih zengc hietc norm ziangh hoc mbuo zoux haaix nyungc oc? Yie naaiv maaih haaix dauh hnangv nor doqc Ging-Sou nyei fai? Longc ziangh hoc caux Tin-Hungh oc, zueiz jienv ndau fai oc? Yie buangh dauh ong duqv 92 hnyangx oc. Yie mbuoqc horngh ninh oc. Ninh m'zing mangc mv nangc buatc aqv, mv baac ninh corc mv zuqc dangh mbu'ziux. Ninh nyei Ging-Sou nzaangc hlo gorngv mv fungc aqv. Ninh zueiz jienv doqc Ging-Sou, ninh gorngv, ninh nyei sieqv gorngv mbuox yie gorngv, ninh mv haih zoux haaix nyungc aqv, mingh haaix dangh haih mingh, cuotv liuz nyanc hnaangx doqc Ging-Sou hnangv. Nyanc hnaangx doqc Ging-Sou, nyanc hnaangx doqc Ging-Sou. Ninh gorngv nyanc hnaangx yungz sin, doqc Ging-Sou yungz lingh wuonh. Liuz ninh doqc jienv taux E^se^ken Sou oc, ninh gorngv, ninh mv hiuv duqv yie zoux haaix nyungc, yie caux ninh gorngv waac, ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, yie doqc E^se^ken Sou naaiv, ih zanc gox daaih m'nqorngv-famv zoux gong benx aqc duqv bieqc hnyouv hoc, mv zeiz mbuo nyei fingx. Yie gorngv, mv baac meih corc manc-manc doqc jienv mingh corc hiuv duqv. Ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, yiem yie gox daaih yie doqc duqv buo nzuonx mi'aqv ih zanc naaic. Yiem ninh gox ziangh hoc aac, ninh gorngv ninh doqc yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh Sou ninh buo nzuonx, dongh ninh gox ziangh hoc mv zeiz zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc. Zinh ndaangc lunx ziangh hoc ninh jangx duqv gorx, ninh zoux haaix nyungc ninh jangx duqv nzengc. Mv baac ih zanc naaic ninh jangx duqv ih zanc nyei sic, mv baac jangx duqv zinh ndaangc lunx nyei sic aqv. Liuz hnangv nor ninh nyanc ninh ga'naaiv fai nyanc ndie fai ninh jangx duqv oc, mv baac ninh jangx duqv nyei, ninh doqc ninh Ging-Sou hlo gorx ninh zueiz jienv doqc. Yie bieqc caux ninh gorngv waac, ninh gorngv taux zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc ninh hnangv nor hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, jangx duqv nzengc. Liuz ninh sieqv zuqc goux ninh oc. Liuz yie gorngv nyei eix leiz oc, buatc ninh zueiz jienv doqc zungv haih zoux nyaiv nzengc. Mbuo zungv corc mv hnangv nor oc. Mv baac mv dauh lorqc ninh gox nzengc, hiuv duqv gorngv ninh nyanc hnaangx yungz ninh sin, nyanc Tin-Hungh waac yungz ninh lingh wuonh, ninh hnangv nor zueiz jienv ziangh hoc doqc. Zorqv ninh ganh gorngv nor mbuo zuqc gu'nyuoz ninh sieqv gorngv aac, liuz yie sai bieqc mingh, ninh sieqv gorngv, nyei die, zanc nyanc hnaangx doqc Ging-Sou hnangv loh. Bieqc mingh oc, gengh buatc ninh zueiz jienv doqc. Naaic hnangv nor nyei gorngv aac, mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyuoqc, mbuo nyei ziangh hoc naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux Ziouv lorqc, mbuo longc ziangh hoc zoux ziex nyungc oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei lorqc. Nyei ziangh hoc camv gorngv Tin-Hungh mv zoux Ziouv, zoqc nyei ziangh hoc Tin-Hungh jiex zoux Ziouv, lungh muonz zanc bueix njormh nor Tin-Hungh zoux Ziouv, muangx Tin-Hungh nyei doz aqv. Mv baac loz-hnoi zanc nor maaih ziex nyungc nor mbuo gorngv, aa, yie zuqc mingh zoux naaiv, zuqc mingh naaiv, mingh saau dangh naaiv, caux mienh gorngv dangh waac yiem naaiv, zoux dangh naaiv, zoux dangh wuov. Zoux mingh zoux daaih mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh mv zeiz zoux Ziouv. Sortv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei ziangh hoc nor mbuo mangc gaax Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux yiem mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo maaih nyei. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh oc. Mbuo jangx tengx haaix zanc mbuo gox nyei naaic hnangv nor, mbuo maaih ndau maaih ndau mun mbuo hiuv duqv mbuo daic jienv mingh aqv. Mv baac mbuo dongh maaih zengc ih zanc mbuo haaix dauh oix nzuonx lunx oc. Se daaih gox baan mienh mbuo caux mbuo gorngv waac zinh ndaangc, zinh ndaangc, zinh ndaangc, ninh mbuo kungx gorngv naaic hnangv oc. Weic zuqc ninh mbuo haih oix nzuonx taux zinh ndaangc bun ninh mbuo aengx lunx nyei ziangh hoc, jangx taux naaic nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc oc, oix zuqc bangc Singx Lingh zoux gong. Naaiv hnangv nor nyei, maaih Yesu zoux Ziouv mienh naaic mv daan gorngv hnangv, oix zuqc bangc Singx Lingh zoux gong. E^fe^so Sou 5 zaang 18 yiemc gorngv, oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv. Mbuo ganh mv haih bangc, mbuo ganh mv haih mbuoqc, mbuo ganh mv haih zoux oc, yiem mbuo ganh qaqv naaic. Mbuo zuqc bangc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei waac maengc oc. Liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, Singx Lingh tengx zoux gong hnangv nor, bun mbuo se haih mbuoqc Yesu zoux Ziouv, mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo mv mbuoqc lorqc. Mbuo mbuoqc zoux haaix nyungc maaih ziex nyungc nyei. Naaiv yiem haaix nyungc baac, yiem mbuo nyei maengc baac, mv zeiz gorngv yiem ziangh hoc hnangv, yiem mbuo maaih nyei nyungc-nyungc oc. Tin-Hungh zoux Ziouv nyei fai? Tin-Hungh zoux Ziouv naaic mbuo buatc oc, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor longx. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo mangc taux, mbuo naaic taux naaiv nor mbuo mangc taux Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux nyei jauv naaic hnangv nor. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc nyei mienh oc, maaih sienx fim nyei mienh. Maiv maaih sienx fim naaic mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv maaih sienx fim nyei mienh naaic mv haih zoux horpc Tin-Hungh oc. Mv maaih sienx fim hnangv haih horpc Tin-Hungh. Ging-Sou, Hipv^lu Sou ninh gorngv mv maaih sienx fim naaic mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh. Hnangv naaiv naaic, mbuo oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc mienh, mbuo zuqc maaih sienx fim. Sienx fim naaic se gorngv, o, dauh mienh maaih sienx fim gorngv. Sienx fim naaic oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic sienx fim aqv oc. Maengc nyei mouz deic sienx fim naaic hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv naaic sienx fim naaic hnangv nor. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, yietc mouh setv hnangv nor. Tin-Hungh mv gorngv hnangv nor nor, mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor njaaux liuz mbuo ei duqv mi'aqv hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Mv hiuv duqv naaic mv haih ei. Ih zanc mbuo haiz oc, maaih ziex nyungc jaa-sic mbuo mv haih doqc mbuo yaac haih muangx. Yiem mbuo jiu-baang oc, corc mbuo mv haih doqc mbuo haih muangx. Haaix yiemc mbuo doqc mv mengh baeqc, porv mengh daaih bun mbuo bieqc mingh muangx. Maaih camv gorngv yiem mbuo ganh jiu-baang oc, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv maaih norm dorngx oc, gorngv doqc caux porv Ging-Sou nor. Mbuo hiuv duqv taux cong-mengh waac, bieqc mingh muangx oc, mv haih doqc muangx porv oc, porv liuz mangc gaax eix leiz haaix nyungc. Corc mbuo ei jienv cong-mengh waac naaic maaih ziex nyungc mbuo nyei maengc sung nzengc oc. Weic zuqc cong-mengh waac njaaux taux mbuo hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz oc, maaih mienh sienx Yesu naaic ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc oc, laaic duqv sienx Yesu naaic benx mbienc, convenient oc, mbienc hnangv. Haaix zanc kungx nor, haaix zanc mingh lorz Yesu, haaix zanc mbienc, haaix zanc mingh lorz Yesu, haaix zanc qiemx zuqc Yesu nor, haaix zanc mingh lorz Yesu tengx mbuo hnangv. Yie ndorpc nor daaih Tin-Hungh ken, yie butv baengc nor daaih Tin-Hungh zorc, yie maaih haaix nyungc sic nor daaih hnangv nor. Cuotv liuz naaic nor, dongh yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh nor, mv dungx gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, yie sueih yie ganh yiem, sueih Tin-Hungh ganh yiem. Hnangv mbuo zaangc zienh loz-hnoi nor, mienv ganh yiem mienv dorngx, mbuo ganh yiem dorngx, mbuo qiemx zuqc ninh nor mbuo nduov ninh hnangv. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Maaih mienh oc, mbuo zoux leiz nyei, maaih deix nor corc daaih zoux leiz baaix nyei lorqc. Maaih mienh daaih zoux leiz nyei mv baac piatv buoqc zaangc. Naaiv haih hnangv nor yaac mbuo hiuv duqv naaic oc. Maaih mienh daaih naaiv zoux leiz mv baac piatv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ging-Sou naaic ninh mv heuc mbuo zoux leiz baaix. Ging-Sou naaic heuc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, puix duqv mbuo ceng ninh. Mbuo longc nzuih baaux nzung oc, ceng Tin-Hungh. Oc, mbuo longc fongc horc nyei zinh nyaanh weic zuqc mbuo ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo muangx doz longc mbuo normh oc, weic zuqc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux oc, weic zuqc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh camv daaih zoux leiz mv baac ninh mbuo piatv buoqc zaangc, ninh mbuo piatv dongh ninh mbuo zoux nyei eix leiz oc. Maaih mienh ninh mbuo sienx Yesu daaih, ninh mbuo zoux nyei naaic ninh hnangv gorngv mbuo nyei maengc hnoi-hnoi zanc-zanc. Maaih deix zoux gorngv guenx ninh mv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv gengh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz gorngv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic naaiv gengh mbuoqc Tin-Hungh, naaiv horpc Tin-Hungh nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc zanc-zanc yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Janx nyei waac gorngv living in His presence, zanc-zanc yiem ninh nza'hmien. Mv maaih dauh buatc yaac mv jienv oc. Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei maengc nyei, mbuo zoux naaiv horpc Tin-Hungh nyei waac, doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor, mienh buonv mbopv oc, zueiz jienv ndoqv lomc oc. Mv maaih dauh buatc meih oc, buonv duqv biei dauh mbopv mi'aqv. Maaih dauh mbopv taux daaih fatv gau yiem meih ga'hlen oc. Meih hnangv nor zoux? Maiv maaih dauh buatc buonv daaih nzuonx oc, daaih jauv go haic fai gorngv, se bingx oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mbuoqc hungh jaa, hnangv nor mbuo ei jienv naaic nzuonx aqv. Hnangv nor nyei fai oc? Fai mbuo mbatc mbiauz oc, mv dauh mbiauz naaiv mv nangc gaux benx nor, mv baac mbatc gorx ziangh hnoi mbatc aqv, baeng ninh daic mingh nor, ganh ndaauv deix nor gaux maiv lorqc. Hnangv nor zoux oc. Liuz nor, dorh nzuonx oc, zeiz lorqc, duqv dauh mbiauz nyanc oc. Duqv dauh mbiauz nyanc liuz yietc seix ndortv mengh dauh, yietc seix ndortv mengh hoc, yietc seix ndortv zingh ginx oc, weic zuqc caux meih zueiz jienv mbatc deix mienh gorngv deix mienh hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih mienh camv gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo dorh sienx Tin-Hungh mienh daaih ging borqc taux mbuox yie, ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, mv deix mienh zungv hnangv nor gorngv taux mv deix mienh aqv. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh mbuo caux jienv ninh mbuo zoux mbatc mbiauz buonv orv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei benx zingh ginx oc, mbuoqc Tin-Hungh naaic hnangv nor, yiem lomc maiv maaih dauh mbuo yaac buatc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic mbuoqc Tin-Hungh naaic norm-norm dorngx, weic zuqc Tin-Hungh zingh mangc norm-norm dorngx oc. Goiv yienc nyei maengc se benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo zoux maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Baulo nyei maengc oc, mbuo buatc oc, ninh sienx Yesu daaih hnangv nor, liemh zeih ziouc yienc. Ninh zorqv jienv sou mingh hoic Yesu mienh. Sienx Yesu daaih ziouc mingh zunh kuv fienx aqv. Mingh mbuox Yesu mienh gorngv taux gorngv oix zuqc goiv hnyouv. Tin-Hungh dorh ninh mingh wuov deic-bung-huaang 3 hnyangx nzuonx daaih zunh kuv fienx, njaaux liuz ninh 3 hnyangx nzuonx daaih zunh kuv fienx, mienh zungv maiv doic ninh. Maaih deix gorngv, naaic ninh zinh ndaangc ninh hoic mbuo, ih zanc ninh gorngv ninh daaih njaaux dongh mbuo sienx nyei naaic, mbuo zungv maiv doic ninh haah. Mbuo mangc Gong-Zoh sou 22 zaang da'10 yiemc nor, ninh zorqv jienv sou mingh hoic Yesu mienh aqv. Sienx Yesu daaih oc, ninh naaic gaax Ziouv, Ziouv aah, meih oix yie hnangv haaix nor zoux? Yesu oix ninh mbuoqc Yesu. Yesu oix ninh gan Yesu. Yesu oix ninh siev kouv weic Yesu, diev siev ninh maengc weic Yesu. Ninh gengh ei jienv Yesu nyei waac zoux oc. Yiem ninh sienx Yesu daaih mingh taux ninh nzuonx seix zuqc daic weic Yesu. Baulo nyei maengc hnangv nor nyei, goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Weic naaiv Baulo se daaih fiev gorngv Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Ziouv. Kangx-kangx mbuo doqc, dorh jangx mbuo doqc jiez gorn deix buo yiemc Ging-Sou naaic, Baulo fiev daaih oc, Yesu zoux Ziouv. Yesu za'gengh zoux Hungh, zoux Ziouv gunv mbuo nyungc-nyungc, gunv mbuo nyei maengc, gunv norm-norm dorngx, yiem mbuo nyei maengc hnoi-hnoi zanc-zanc nyei fai? Naaiv naaic mbuo naaic taux naaic hnangv nor nyei. Maaih camv gorqv zorqv mbuo mv faix fim, mbuo mv ging jienv hnyouv nor, mbuo gorngv Yesu zoux Ziouv lorqc, mv baac Yesu mv gunv mbuo nyei maengc. Maaih deix nor daaih mv gunv taux Yesu jauv oc, mv gunv taux Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv. Naaic mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor nor mbuo buangh Yesu oc, Yesu gorngv, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo. Mv baac dongh kungx ei jienv nyei Zaangc Diex zoux eix wuov deix duqv bieqc tin-dorngh hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Naaic Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Hnangv nor naaic maaih deix mienh ninh mv oix, ninh gorngv, Yie gan leiz mienh gorngv ninh mv deix waac, liuz mienh dorh yie sienx mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic yie mingh ziemx wuom nyei leiz mi'aqv. Ih zanc nyei maengc yie zoux naaic mv doix-diuc yaac aqc gorngv Yesu zoux Ziouv nyei mienh. Mv baac yie daic naaic duqv njoux lorqc. Maaih deix mienh corc gorngv ninh daic zoux gong ziangx mi'aqv loh. Yie gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc gong mv hiuv, mv baac ninh mv zeiz zoux Ziouv nyei gong ziangx. Weic zuqc yie buatc taux ninh mbuo nyei maengc, yie hiuv duqv taux ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo mv ziangh weic ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor haih gorngv zoux ziangx gong oc. Naaiv Yesu za'gengh zoux Ziouv zoux Hungh nyei fai oc? Fai mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo ganh nyei maengc? Fai mbuo bun ganh nyungc gunv mbuo nyei maengc, zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc? Mbuo kauv mbuo ganh mbuo hiuv duqv nyei lorqc. Naaiv mbuo kauv mbuo ganh hnyouv hiuv duqv nyei oc. Caamx baav yiem nyei maengc naaic hiuv duqv nyei oc. Tin-Hungh mv zoux Ziouv gunv nyei maengc. Zeiz lorqc, ninh zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc. Zeiz lorqc, yie sienx ninh nyei oc, yie gorngv nyei oc. Mv baac oc, hnangv yie gorngv maaih caamx yiem nyei maengc oc, yie hnamv taux nyei zaux mun nyei jauv gauh camv deix hnamv taux Tin-Hungh. Zuov taux maaih hnoi nor yiem nyei maengc yie gorngv, Ziouv aac, meih zeix yie daaih, meih zuoqc yie nzuonx daaih, yie zuiz nzengc bun meih. Mv gunv hnangv nor baac yie bungx hnyouv meih. Yiem hnoi daaih nyei maengc gauh sung oc, mingh wuov douc zaux mv longx lorqc, mv baac yie buatc nyei sic ganh nyungc. Zinh ndaangc oc, zoux haaix nyungc zaux hnangv nor, buatc janx-lueic tiux jienv jiex ndau, buatc ตำรวจ zunc jienv mingh, ninh mbuo zaux mv mun. Zorqv deix mienh zaux zaux mun naaiv zungv mv zuqc hnangv nor mingh hnangv nor nimc ga'naaiv aqv. Zanc hnyouv hnangv nor hnamv oc, corc nqemh janx nyei janx-lueic zaux mv mun daaih liuz, tiux jienv biaux janx, janx niouv jienv qiex zuqc zunc ninh mbuo. Faaux laatc biu laatc jiex laatc oc, janx gorngv taux. Yie hnangv nor hnamv taux corc mueic jieqv nqemh ninh mbuo zaux mv mun, mv nyei zaux mun nyei. Mv baac zuov taux maaih hnoi nor, yie zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc, oix zuqc gunv yie hnamv nyei sic, oix zuqc bungx hnyouv ninh. Yie mv bieqc hnyouv, ninh bieqc hnyouv nzengc nyungc-nyungc. Corc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih naaic, yie bungx hnyouv ninh, bun ninh gunv dongh nyei sic, gunv dongh nyei zaux, gunv dongh nyei maengc. Se bueix duqv njormh oc. Zinh ndaangc hnamv, o, naaiv mv longx duqv hnyangx niaa. Hnangv nor naaic hnangv nor deix hnoi, fu'jueiv mv haih caux nziaauc, mienh doic mv haih caux nziaauc, jaa hnamv nor haih jaa hiev oc. Zuov taux gorngv dorh mingh zuiz bun Tin-Hungh. Mouz laanh mienh oc, mbuo haih ginv, mbuo yaac oix zuqc ginv. Haih ginv nyei mienh oix zuqc ginv oc, ginv gorngv ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv dungx nzauh taux mienh hnangv nor ginv oc. Yie nzauh taux gorngv zoux nyei ga'naaiv deix mienh oc, tiux jienv naaiv ninh mbuo ginv oc. Mbuo zueiz jienv naaiv mienh mv dungx nzauh taux ganh dauh mienh ginv nyei mienh. Nzauh taux mbuo ganh nyei maengc oc. Yesu mv zeiz gorngv mbuox taux meih oc. Yesu mbuox meih gorngv, meih gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac. Yesu gorngv, longx haic nyei bou bieqc daaih caux meih gorngv. Fai gorngv, Ziouv, Ziouv, Yesu gorngv, leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih. Weic nzuih gorngv hnangv meih maengc mv ziangh oc, meih mv mbuoqc ninh. Mbuo zuqc zaah ganh, mv dungx zaah taux mienh oc, zaah ganh, naaic ganh, yie za'gengh mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv yie maengc nyei fai? Fai yie nzuih gorngv hnangv, mv baac yie ziangh naaic mv doix diuc yie gorngv nyei. Hnangv nor naaic mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zinh zoih nyungc-nyungc mbuo mangc gaax Tin-Hungh zoux Ziouv gunv deix nyei fai oc. Maaih mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo nzauh taux ziex nyungc weic zuqc Tin-Hungh mv zoux Ziouv gunv naaic. Naaiv corc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nor, mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv. Ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc ziangh maengc haih ei jienv Ziouv nyei waac. Maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih nzunc baav mbuo haih ginv dorngx, ginv mbuox oc. Mv baac bun tov Singx Lingh bun mbuo haih ginv nzuonx daaih mbuoqc Tin-Hungh. Ginv ei jienv Tin-Hungh waac oc. Mbuo hnangv haaix nor haih zanc-zanc ginv mbuoqc Yesu? Ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'3 yiemc. Cuotv liuz Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, cuotv liuz Singx Lingh dorh jienv mbuo oc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo mv haih gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo yaac mv haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh bun ninh gunv mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv gorngv heuc mbuo mv duqv mborqv daic Singx Lingh douz nor, mv duqv zatv jienv Singx Lingh. Nzunc baav naaic mbuo zoux nyei sic naaic, Singx Lingh gorngv mbuox mbuo mv duqv zoux, mv duqv zoux naaic dorngc mi'aqv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv naaic dorngc mi'aqv, mbuo hnyouv mv benx yiem, mbuo zatv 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 douz oc. Hnangv Faalo Hungh nor, zatv 10 nyungc oc, mbuoqc horngh nyei sic, m'zing buatc 10 nyungc mbuoqc horngh sic zatv gorx oc. Ninh zatv gorx liuz ninh hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, oix zuqc daic yiem wuov koiv-siqv. Weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo buatc nyungc baav mbuoqc horngh sic, mbuo zungv gorngv haih yienc aqv. Mv baac Faalo Hungh mv buatc. Cuotv liuz Singx Lingh dorh mbuo, mbuo mv haih gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Hnangv nor naaic mbuo gengh zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux gong oc. Tov Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih nyunc mbuoqc Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Yiem norm-norm dorngx oc, yiem zanc-zanc oc, yiem nyungc-nyungc yiem mbuo nyei dorngx naaic, mv zeiz gorngv mbuo nyei maengc naaic, mv zeiz gorngv maaih norm dorngx bun Tin-Hungh zoux Ziouv lorqc, mv baac mv deix dorngx naaiv mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv, mv zeiz oc. Naaiv naaic jienv naaic norm-norm dorngx yiem mbuo hnamv nyei sic, yiem mbuo zoux sic, yiem nyungc-nyungc sic oc, gunv bun Tin-Hungh gunv oc mbuo nyei maengc. Gunv mbuo nyei hnyouv, bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hmuangv doic, gunv mbuo nyei zinh nyaanh, gunv dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Maaih camv gorqv mbuo Iu-Mienh nor, aqc duqv bun mbuoqc Tin-Hungh taux zinh nyaanh jauv zeiz hnangv. Weic zuqc hnangv nor, Tin-Hungh mv gorngv taux gorngv heuc mv dungx dongh dangh zoux biauv nyei ziouv fai Yesu zoux Ziouv, mv baac ninh gorngv nyaanh. Weic zuqc mbuo deic-bung naaic mbuo jiemc nyei mienh oc, jiemc nyei mienh mv maaih zinh nyaanh nor mienh mangc mv faam weic. Nor mbuo maaih deix nyaanh mienh maaic duqv faam weic. Ih zanc naaiv mbuo taux naaiv mbuo laaic duqv gorngv maaih zinh nyei mienh nor mbuo nyei jaax-zinh dongh naaic. Mv baac sienx Yesu mienh naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei jaax-zinh mv zeiz yiem mbuo maaih nyei, mv baac yiem mbuo sienx nyei. Mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem mbuo sienx nyei oc, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem naaic, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo maaih ninh fangx zeiv, mbuo ginv mbuoqc ninh naaic hnangv nor. Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv oc, weic zuqc hnangv nor bun mbuo maaih qaqv dongh mbuo mau ziangh hoc, bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, bun mbuo haih mbuoqc Ziouv, zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv haih heuc Ziouv oc, sorng mbuo mv mbuoqc nyei. Naaiv nor mbuo maaih qangx oc, mbuo mv mbuoqc nyei. Mv baac mbuo zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh. Norm-norm ziangh hoc mbuo zaah mangc gaax, haaix kang, haaix norm dorngx yiem nyei maengc yie mv mbuoqc. Naaiv hnangv nor yie mangc taux yietc norm yietc nyungc naaic ziangh hoc nyei jauv. Ziangh hoc naaic mbuo maaih zoux ziex nyungc oc. Mv baac mbuoqc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh waac, doqc Tin-Hungh waac, lorz Tin-Hungh, hoqc Tin-Hungh naaic, mbuo mangc duqv hiuv nyei oc. Mbuo naaiv hoqc Ging-Sou maaih qangx gorqv Sunday school, Wednesday night, mbuo daaih naaiv hoqc oc. Norm dorngx naaiv mbuo hoqc naaiv naaic, naaiv naaic haaix jangx mbuo domh qiex jaa yinh oc, goiv zoux deix daaih mangc, hnangv domh qiex jaa yinh naaic mienh camv gorqv goiv zoux deix lai-hnaangx daaih yietc zungv haih nyanc horpc deix zungv mienh hnangv. Njaaux duqv cou nyei mv muonc oc. Corc mbuo gengh juangc jienv hoqc Ging-Sou yietc yiemc yietc yiemc, yietc kang yietc kang hoqc naaic gengh muonc nyei. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh naaic yietc yiemc yietc yiemc hoqc naaic gengh hiuv nyei. Zeiz lorqc mbuo ganh haih doqc nyei oc, mv baac da'hnangv zorc cie nor, mbuo ganh hoqc zorc naaic mbuo mv haih lorqc, mv baac mienh zorc jiex nyei cie mienh daaih njaaux jienv mbuo zorc naaic mbuo ganh haih. Mienh njaaux liuz mbuo zorc deix hnoi mbuo ganh haih zorc deix cie oc hnangv nor. Corc mbuo mv hoqc naaic mbuo ganh doqc hnangv, mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh gorngv daaih naaic, mv deix Ging-Sou naaiv gorngv daaih bun I^saa^laa^en fai bun taux mbuo fai ih zanc naaic ninh eix leiz hnangv nor, wuov gitv lungh ndiev nyei waac hnangv nor. Zien-zien mbuo hoqc mbuo Iu-Mienh naaiv, corc mbuo doqc Ging-Sou mbuo zuqc doqc zinh ndaangc loz-hnoi nyei waac. Weic zuqc corc mbuo mv hiuv duqv Janx-Meiv-Guoqv waac, mbuo zungv aengx piatv yietc kang mi'aqv. Corc mbuo hiuv duqv Meiv-Guoqv waac, mbuo zungv piatv camv nyei. Mbuo zuqc hoqc taux loz-hnoi Ging-Sou nyei waac eix leiz leiz-fingx naaic hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo leiz-fingx, ninh mbuo nyei eix leiz zinh ndaangc hnangv nor longc, ih zanc mbuo hnangv nor longc naaic, mbuo daaih longc dorngx. Mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh eix leiz hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo nyei maengc oc, hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Weic naaiv camv gorqv mbuo gorngv, o, gan jienv gorngv ninh deix waac sienx Yesu mbe loh. Ih zanc maaih mienh camv gorngv sienx Yesu dongh gan jienv gorngv deix waac, gan jienv ziouc wuom leiz oc. Mv baac ninh mbuo buangh taux Tin-Hungh nor, ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv. Weic zuqc dongh kungx ei Zaangc Diex za'eix. Yiem naaiv mienh oc, mbuo haih ginv ei Tin-Hungh, haih ginv mbuoqc Tin-Hungh, haih ginv Yesu zoux mbuo Ziouv, weic zuqc mbuo haiz. Mbuo haiz taux gorngv sienx ei, mv zeiz sienx taux hnangv. Liemh mv maaih haaix dauh buangh Ziouv oc gorngv, O, yie mv haiz. Maaih dauh mienh mbuox yie gorngv, Yie mbuo sienx Tin-Hungh naaic zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaic gengh Janx nyei waac gorngv common sense oc. Sienx Tin-Hungh mv ei Tin-Hungh waac hnangv naaiv haih sienx oc. Hnangv nor gorngv heuc Yesu zoux Ziouv, zungv mv mbuoqc ninh hnangv naaiv haih zoux. Mv haih oc. Mv baac maaih mienh ih jaax hnoi oc, mbuo Iu-Mienh oc, sienx Yesu daaih gorngv mbuo Yesu zoux mbuo Ziouv, mbuo mv bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zungv mv ei ninh nyei waac, mbuo mv mbuoqc ninh nyei waac, mv baac mbuo gorngv ninh zoux Ziouv naaic hnangv nor haih haih hnangv nor. Mv haih oc. Weic naaiv Yesu gorngv oc, kungx ei jienv nyei Zaangc Diex zoux nyei za'eix wuov deix duqv bieqc tin-dorngh hnangv. Oix bieqc tin-dorngh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv yangh. Mv zeiz gorngv haaix diuh jauv sueih binc yie yangh taux tin-dorngh, mv zeiz oc. Faaux mbong ei haaix diuh jauv baac taux mbong-ningv nyei mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Yesu gorngv oc, yiem Gong-Zoh sou da'feix zaang oc, mbuo buatc Ging-Sou gorngv jienv Yesu gorngv ninh zoux zien leiz zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux ninh mv maaih ganh diuh jauv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Gong-Zoh sou, Gong-Zoh mbuo gorngv ninh gorngv, cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Hnangv nor nor mbuo mbuoqc Yesu, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo ginv mbuoqc ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, bun cing gorngv ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv ginv mbuoqc ninh, ninh hnangv naaiv zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo gorngv Ziouv nyei joux waac camv gorx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zaah yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo ganh kauv yie mbuo ganh, zueiz jienv naaiv nyei mienh, ninh mbuo haiz nyei mienh, bun ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo maengc maaih haaix norm dorngx dongh ninh mbuo maengc mv bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu. Meih zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc nyei, meih zoux Ziouv mi'aqv, mv baac yie mbuo mv nyunc mbuoqc meih. Maaih ziangh hoc yie mbuo gueic cing-mborqc nyei, cing-mborqc gengh gueic nyei, mv baac yie mbuo nyei hnyouv mv gueic njiec meih nyei nza'hmien fai? Yie mbuo hnamv nyei jauv mv gueic njiec meih nza'hmien fai? Yie mbuo zoux nyei sic mv gueic njiec meih nza'hmien fai? Bun yie mbuo yietc zungv nyunc mbuoqc meih. Mv daan yiem yie mbuo nzuih gorngv hnangv, mv baac yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo gorngv nyei, yie mbuo zoux nyei, yiem yie mbuo ziangh nyei nyungc-nyungc, bun cing gorngv yie mbuo mbuoqc Ziouv Yesu zoux yie mbuo Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo mouz laanh mienh mangc mv duqv taux hnoi dongh yie mbuo buangh Ziouv. Ziouv gorngv, longx haic nyei bou bieqc daaih caux yie mbuo, bieqc daaih caux meih yiem wuov tin-dorngh, maaih domh yinh, domh orn-lorqc, weic yie mbuo duqv buatc meih hmien doic hmien nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, mv oix haaix dauh haih piatv nzuih gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, mv baac Ziouv gorngv meih mv hiuv duqv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo mv caux Ziouv maaih jiu tong, weic yie mbuo maengc mv gengh mbuoqc Ziouv. Yie mbuo sienx nzuih hnangv, mv zeiz sienx maengc. Bun yie mbuo sienx nzuih, sienx yie mbuo maengc daaih ei jienv maaih mbiuv nyei nyungc, Zaangc Diex. Yiem naaiv jiu-baang mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo duqv haiz longx gorx. Yie sienx gorngv Singx Lingh yaac porv mengh bun ninh mbuo bieqc hnyouv, bun ninh mbuo bieqc hnyouv nzengc, mv maaih haaix dauh zuqc cai gorngv ninh mbuo sienx Ziouv mienh zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Liuz bun ninh mbuo haih ginv, Zaangc Diex, hnangv yiem Ging-Sou nor, ziex kang Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh fai mv ginv? Yie gorngv mbuox ninh mbuo, ih hnoi mbuo ginv mbuoqc Yesu fai mv mbuoqc? Bun ninh mbuo ganh ginv, Zaangc Diex. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo ginv, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo hnamv nzengc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh yiem jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, bun nyungc-nyungc norm-norm dorngx ginv nyunc Ziouv, ginv mbuoqc Ziouv, ginv ei Ziouv nyei za'eix ziangh yiem mbuo maengc. Weic yie mbuo hiuv Ziouv, yie mbuo hnamv Ziouv, yie ei jienv Ziouv za'eix ziangh nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.